Bubagra jora thwgwino hani bwsarok thansani bisingtwi phiyokjak thun, elembao swijak manthai soktai tongmarok mansitun hinwi choba khlaina chengmani. Choba khlaimang khlaimang sak hamya wngkha, machaya manwngya, lenglana jora kwrwi wngkha, aswk simiya kotor kotor bodol bai batainani bagwi sakni manwi phan eba sompotirok sudusi phalnani nangmani. Choba khlai thani-o sakni dophani borok baino jora jora thokokjagwi mokolni mwktwibo khiklai rijakha. Aswk hanang phinang khlaijagwi tongo, aswk podre pod kok siljajagwi tongo, haiphano dophani borokno phiyokna hinwi tabukbo chaya nwngyawi choba khlaino tongkho. Aswk choba khlai tongphano phiyaba sabka saath, sabka vikas, sabka prayas, sabka biswas hinwi sanairok bubagrano jora thwgwino uram uram Greater Tipraland boro hinwi swngwi tonglaio. Abono twino bubagra sak baithangbo bini social media o post khlaikha, bubagra phirokmung rikha. Norok jora thwgwino Greater Tipraland boro hinwi kok silchao, norokni ADC hamkrai biyang thangkha. 2018 bisini simino norokni joto BAC chairman achukjak. Biyang thangkha Village Council chongmari, biyang thangkha ADC ni phan, biyang thangkha Central Government ni phan Tiprasarokni bagwi khatijak tongmani. Biyang thangkha autonomy rina hinwi BJP rok kok rimani chongmarini swkang. Abono kwrwibo interlocutor ni kokno twibo bubagra swngmung tisakha.